ba thekga go radio e ya ga borena ya Sekhukhune go tswa kgole le Gausu ka mola Facebook re a le dumediša balli ba rena ba lekgono a ke le badimo gore a kwešiša ba bangwe ba rawa mo teile mmerekong badimo ge ba šala ba iteiša motho stroke ge ile gore ba nyaka gore motho a thwase o tla thwasa bang a bethile ke stroke ke nto e re gakantšhang e ka sebe badimo a ke dumele gore e ka ba badimo lebaka la ka la gore ke seke ka dumela gore e ka ba badimo ge re bolela ka badimo re bolela ka botatemogolo wa rena le bokoko wa rena a re bolele ka batho ba ba sa re tsebeng re bolela ka batho ba ba re tsebang re bolela ka batho ba e lego gore ke batswadi ba rena re bolela ka batho ba e lego gore ke bana ba borena ke boabuti ya rena ke bosesi ya rena ge motho a šala a betha ke stroke go swana le go mmolaya badimo ga ba bolaye ebile a ba bethiše motho ka stroke no tate taba ya gage ya stroke re swanetše re tsebe mo e tšwang gore re tle re kgone go mo alafa stroke ka segagaborena ka tsebo ye nna ke e tsebang lehlakoreng la setšo
stroke e ba setlhare se ba go gatiša go sona ke ditlhare tša ka ntle tša go thia diphoofolo fela ga di fihla mo go motho se tla ka maatla ene gagolo stroke se sengwe le se sengwe ge se betha motho se affecta brain ya motho it depend gore se bethile le site le lefe ene stroke mo se bethang gona se a senya o nkwešiša so tabeng ya tate ya go betha ke stroke re swanetse re nyake re kry-e gore stroke se se tšwa kae segagabe rena se re stroke go ka se tloše mo se beilweng gona go ne le kgonagalo ye ntšhi ya gore se boe se tle se bušeletše gape lebaka ke leng moleko wa stroke go šala go betha motho o balelwa matšatši ene ge go seno fetša go betha motho a se eme se tšea matšatši a le se a bušetša morago that's why o bona motho a kgona go betha ke stroke ga 3 goba ga 4 mafelelong se feleletše se mmolae so stroke ke setlhare se se boledišwang se e leng gore motho o se gata ka loto and then go no se gata fela go fedile ka wena se ya ka gore na ka nako o se gatang wena o le motho o tiile bokgole bo bokae ba bangwe ba e leng gore se ya ba betha se ya ka malwetši a e leng gore a gona mo mebeleng ya bona o tlela ke phišo e ntšhi o feleletša e le gore wa e se kgale o feleletša motho wa gona a ka thoma a e ba le bolwetši bo ba gowa bo ba bobitša epilepsy o thoma o e ba le bona kua pele go kgonagala gore mafelong o tlo feleletša o betha le keng ke stroke but ge ke bolelela ka lehlakore la rena nna ke tseba stroke se betha ka tsela ya mohuta owe a ke tsebe badimo ba ka betha motho ka stroke gobane stroke se hlola ke setlhare so gore ya tla fole go swanetše go hwetšagale gore stroke se se mmethile kae ge ba re mmerekong ene a sa tlo a sa bereka mmerekong stroke ge se fetša go betha motho se tšea serithi mo go motho gore se tle se kgone go buelela go yena re swanetše re ntšhe taba re buše serithi sa tate re šireletše tate re kgona go bereka motho gore ge ba bitša leina la gage meleko eo ka moka e bethe mohlare goba e bethe maswika goba e wele ka gare ga noka e se ke atla go yena direct lebaka e le tabeng yang ya gore re a tseba gore batho ba bantsho ge ba ria dilo ba ngwala maina a batho ba gobatša batho ba directa ditlhare mola setlhare o se wa swanela go se directa onkwešiša so situation ya papa gore a be mo a leng gona batho ba be ba kweša wena bohloko ke a dumela ka gore o ka bolela mama ke a dumela ka gobane ka mo kerekeng e re leng ka mo yona moruti wa beng a mo thuša o e boletše gona ka mokgwa gore ba leka gore ba kweše nna bohloko be ba kweša wena bohloko ka lebaka la gore o nyetše jwang o aga jwang le mokgalabo wa e santše lena dilo tša lena di kitime ka lebelo tša ba bang bana di sa tšwelelele so mogalabo wa gešo ba mo senyeditše mmereko kang ka gore a bethe ke stroke that's why go le bohlokwa gore ge o le motho o bereka o swanetše o šireletše mmele wa gago gobane ke ona o go iša mmerekong ene ge o sa šireletše mmele wa gago gona o dumelela meleko ka moka e tla godimo ga mmele wa gago matšatšing a bolekgono sesimo go lefase le re phela le dira modimo re ka mosola ra a šireletše batho lefase le re na le dira sathane a le godimong re phela le bona bosathane gona mo lefaseng le re phela le bona re ja le bona wa mo kwa mogalabo ka mokgwa a bodlang ka gona e ne le seješo ka gare ntho go ne le go botla ga badimo go ne le go botlela ruri go botlela ruri mafelelong go feleletša go tsoša sethego godimo ga motho sethego se feleletša se tliša mokgwa wa gore motho a kgamege ene ge sethego se šala se tlotla mmeleng wa tate ke sešupo sa gore go na le bolwetši bo bo leng gona e le go kgale bo le gona mola bo sa hlokomediwe o hloka thušo mogalabo e kgolo kudu senyenyana ene wena o nonnoši o ka se mokgone ba family santse ba tloga ba tsentšha letsogo ka ge ebile o ke thaba ka ge o re le a šomišana
moya wa badimo ge o e tswa so o santse o tswe le seporofete o ka se no berekela go botla mosegare ka moka ba re ke badimo badimo a batla ise batho badimo ba bolela le motho ba botsa motho re dira ntwa gore dipotsiso gore ka mokgwa a potlang ka gona if wa ja go riagalang ka ene ene o hlokomele mobojokine mafelelong o tlo feleletša a potla moya o mongwe o sene monkgo o mo right wa nkwešiša that's why ke re go ne le moya badimo o ka se potle le ruri so se tsamaelana le seješo se ba mo dišitšeng ka sona so santse re sentšhe nko iše mo go yena ntate Matlala le kae motswadi aka re gona phelo ba gago a bo gabotse man o thomile go ba jwaneng o le kae ke thomile go ba jwa ke le Middleburg ka ngwaga mang ka 2016 ka 2016 go ba jwe mo ke ge o e tswa ba re o tshwenya ke badimo ba botate o tshwenya ke ba bomme o tshwenya ke eng gabotse e no ba tšintšhi ka gore le nna ke no sebe ka gore gabotse go thoma go ba jueng gaka tabe ya go botla se ya thoma le ge ke thomo go ba ju e thomile e ke thomo go tsena kereke ke go thoma go botla mara ke kwešiša gore go tsena kereke moya ba go ntšhetša ditaelo tša gona ene santse go phetha ditaelo tša semoya moya o loke cause o ka se botlele ruri waya ene mo tabeng ya gore nkabe ke tshwenya ke sedimo se sefe nna ka nako ke thomo ke sekabe ka tswa ke bajwa galeng peleng ke sekabe ka tswa ke bereka ke be ke tlhoke kore be ke bona ka moga botate ba galediwa ka moga botate mara ke ntse ke ya batle ba mpotsa gore no ke ba ka ga bomme thobe and then ditoro tsela di kae gone jwale di gona mara ga di kore di gona e no ba ja go ntlhatlha ge ba nompontšha gore maybe di diragalo tse di diragalang mo kgauswi le nna mara tša gore tše e leng gore di lebane le nna tsone ao ga ke no di bona a o di bone o ba go laetša tša batho ba bangwe thobela o nyetse ngwaga mang tate Matlala ka 2011 wa betha ke stroke ka 16 2016 thobe alright ene ke thomo ke tlotlo ke swara ke stroke se ke thomile go kry-a accident pele ke wele ka ko ke rekile koloi ya mathomo ka wa ka yona mara sa ke go bala and then ya bobedi ke ile ka change ka gore ya mathomo ke rekile o ka re jere kgwedi tše ka tše pedi ka wa ka yona and then insurance ile go patela ka boa ka tle ka ya go reka e nngwe ebile a ka tšea o ka re 3 months ya feta ka reka e nngwe ke ge ke tlo change ka after boma o ka re ye ka no be jere boma 6 months and then after yona ke ge go tlotla ka tle ka swara ke bolwetši bo bommua jwale panta o ka no bo bona o ne le badimo after lwetši jo ke ge go ke tlo tle ke itea ke strokes bo bereka go riang tate Matlala be ke bereka ke mmereko wa engineering mara be ke bereka ka matsogo ya bona moloi wo a ileng a go sala morago o ile a go planela o reka koloi yawa o re ke nna ke sale Matlala a boe gape a iwishe le nngwe ya bobedi no o no te tlhokela thušo mahlo a go tshwenye ao mahlo a ne bothata e no ba le nako nngwe le na le go felele tlhotlhona le gona mo le badimo nako nngwe ne go tla ke ko ka re go ne selo sa sepelo alright
and then a re tsene mo tabeng ya moya cause o thomile o sa le ka kerekeng be ba sa go fe ditaelo tša gona no ka kerekeng ba mpha ditaelo mara tsona ke no gore go bolela nnete eno be e le gore ka gore ke ile ka re mola e le gore ka gore be rentse ka gae be ba fele ba nthuša ge ke ntse ke ya kua le kua ka gore ke motho wa go sepelela kgole gore ke etswe ke e kgolo tshwanetse ke kry-e koloi enkiše moo so ile a fetša dikoloi tše ele tsona beng di nthuša ile ja se ja hloke spele ga di spele le gone lua koloi tšeo ke nna o ke morwago o nyaka ke go thuše ka ntate nna ke no nyaka go bona ke fodile o nyaka go fola ke no fola ke go ele sekeng ka gore uale gape ke šetse ke le ka mokgwa ke kgone o ria selo o tse gore ke no kgona go fetša kgodi ka moka le keiti ke sa tso ka yo sorry ke tla go thuša mma gorena tate sebelega wena o sa le gona ntate Matlana o sa le gona le mokgekolo ka gae le mokgekolo o sa le gona ke nagana gore ke tle ke dule fase le bona ke bolele le bona bolwetši bo go bo thoma ke ge le sa le ka gae goba le šetše le tswile a le steneng sa lena re be re sa le ka gae be le sa le ka gae o ne o tswa ka gae o ntse o le gona ka mogare ga malwetši a ke tswa ka mogae be le taba tša gore ka gore uale ke ka gae ane uale o tlo hwetša nna ke phethatše ditaelo bona ba phethatše so ka re no ge nka go dula mo e leng gore ke tlabe ke tekeme mo gong go ka ba kaone le gona go be kaone kore gabotse sebile kore se ile go ntia stroke se ke ewa ke wela fase leoto le sa bereke le letsogo le sa bereke ke no dia so go ka nafaleng ga ke no ka nafala ke tlo kgona go sepela so ya be e sa le go ema go tloga moo a sanke go ba bokaone gape go ya pele and then tše dintši ba go tšame ba mpotša gore no riela badimo se ke lekile le tšheletana tša mafelelo tše beng ke ne natso gore ke le ke go hlakantšha ke ria e ba re riela ka ga botata go se bo ba hlabela eng badimo ba ke hlobošitše tata go tate ka boa ka hloboša tata go mmele ka be ka mpa beela maswika le mokgekolo wa gagwe le barwa ba gago babedi kore maswika le hloboša tše ke dirile ka nako e teng tša mogala ebile ke dirile December ya ngwagofe wa tseba that's why ke le botša ke re e ka se be badimo fela godimo ga mobotlong badimo ba diretše se ba se nyakang nkane o sa tšwela pele o sa tlaišega wa ikwešiša ene ge e le badimo ba gore o thuše batho badimo ba swanetše ba go fe direction ya gore Matlala ya mo go so re nyaka go bona o e ba motho o thuša go batho moya gantši o tshwenya batho ka go botla o tshwenya batho mo go tletše go gona o nyaka go bolela ene ge motho wa gona a fetša go bolela le motho mobotlo o wa ema jwale o wa ntate Matlala ga o eme o re bontšha re go ne le bothata ka mogare ka mo santše re nyake go tseba gore na go riagala eng ke eng nto e khosang mobotlong ka re ka no tlogela o le so ra re ke moya kua pele wa tla feleletša mogala bo a šitše a thoma a kgamega cause sethego sona ke seo se tlo motshwenya go ya le ka mokgwa a riang ka gona se tlo feleletša se tla se motshwenya sethego wa bona ka mo ke mogolofadi kore o tswa go bereka mara ga a boa le selo dilo tšela ka moka tšela di lekileng go tla le tšona ka moka di senyegile ene nagana o bodla o swere ke sethego ke nagana gore taba ya lena le e beile gabotse se segolo ke gore o hloka thušo ntate Matlala o hloka go thušo a ke tšee gore ke tlo bolela le lena ka morago ga lenanego and then re bone gore re ka dira eng ya re bone gore re ka go thuša go fihla kae pa o kgone go loka o be gabotse ba go ilišitše nama
ao ga se bankediša yona eno e le gore a ke riwa le ge e le gore di gona tše e leng gore ba ne go fele ba re ke se ka dija mara ke no fele ke no dija ka gore a ke riwa la ke dule ke nnoši kilelo ya dijo e ba ileng ba mo fa yona e ba ileng ba go fa yona ke ba ile o ile eng leng ga o tse yona name khubedu and then e ya go go ba no rawa matlalo ke se ke ka ja eo tše dintše be ke kwa sepetlele ke mo sepetlele be ba mpotša gore ke ditlwaele jeo sepetlele ba ile o se ke wa ja eng jo yona name khubedu le kore dio ja makhura mo di fedile then o sa tswela pele wa dija no ke a dija mara a ke dije go tsenelelane e no ba gabotse okay ka gore nte ba ileng ba re ba e-checka ka gore ba ne go fele ba re gore ke ne high blood mara buela ba e hwetse buela e gona so ebile ke gopola ke ne ke be ke ya go feta ke tswa docteng e nngwe be ke sa thoma go ya go yona a mbotsiša gore ana sa ke bampha dipilisi tša high blood ka re ao a re go tlabiwang ka re ao a ke ra ke nayo jale ka re no ka fetša ke morere ke re no ge e le gore wena o nagana gore mo gong bao pe ba mpotša ba bolela maaka wena ntšheke re bone gore ana e gona na a checka go tso re ao a e gona ke tla le thuša ba ga matlala kilelo ya dijo gantši se se go bona le kerekeng ba fela ba efa batho ge re lebelela re lebelela pele gore ge ile gore ke sejišo ka mo o jišitšwe kang ge ile gore o jišitšwe ka namakgogo re a emiša gannyane maybe beke tše pedi tše tharo re le gare re alafa mola wa ikwešiša and go bohlokwa gore mogala bo a fole go bohlokwa gore mogala bo a phologe ka gare ga se a leng ka gare ga sona ka gare ga lapa mo go bana ba masogana go tate o ngwana bokae pa nna kwa gare ga botse kwa go bobedi wa bobedi be re le ba bararo ka gore wa mafelelo o sa tse o tlhokofala ngwagola so nna kwa bobedi mo go masogana ditlaišego tše kgolo mo go bana ba motswadi ya gago di le bantšhitše wena ke le bantšhitše nna ke nnoša o ne o mo ka gore ga botse ke no nagana gore ka gore ebile o ka re ka gore ke nna ke ileng ka thoma go bereka mmereko o nka no re o bolo o mokao wa tseba re na bothata ba gore ntate Matlala go meloko ya gabo rena go ne le ba e leng gore ga ba rate go bona ge bana ba ka bereka re na le bothata bo bongwe gape ba gore batho ba bantši ba ba bietšeng bakgalabe le bakgekolo maswika le kgono bontši ba bona a ba bereki why ba sa bereki o no reka leswika wa letšea wa lebea godimo ga moleko o rileng wena go ya go phasa mola gore tate mogolo ke a leboga ko go agetše ntloši yona mogala bola ga go kwe ka lebaka lang ka lebaka la re go bile le ba ba go etelang pele ba sa nyakeng go bona o e ba le tšwelo pele jwale go ya le ka mokgwa mogala bo a leng ka gona ke tlo le thuša mmagorena ke tla thoma go sasa ka go le berekela motse re bone gore ka kua motseng re kry-a eng fela pholo ya tate e tlo nyaka gore a tla tšee matšatši yane le rena ka mola gae re mmona o tlile le yena a kgone go kry-a thušo re mo lebeletše gore na go ya jwa mare se segolo santse re laole mobotlong akere and then re thibele le stroke se re se se ka tla sa betha gore ge re alafa mo go kgona go bonagala go ya pele akere ke lebogile kudu ke yona fela ye be le tlile ka yona le ya gore ka gona ka kwa gae ka kwa re dulang go le mokgwa go fele go e ba le tha mo godimo ga masenke ya tšetša ka gae ke tlo gapeletša go le thuša ka tšona ya ke tlo gapeletša go le thuša ka tšona ya ke tla le thuša kudu le seke la tshwenyega ya le ka nkemela ka mola ke atla gone jwang alright a ke dire jwa Professor Moremi ke ngaka ya setšo o thusa ka malwetse a latelago stroke sefolane tokolosi go hloka boroko go tlhasišwa le a mangwe ebile o phekola ka meropala ka ditaola
ka mošupologo o mongwe le o mongwe le ka laboraro le lengwe le lengwe o wetšagala go lenaneo la love train le Ishmael Morota go thoma ka iri ya senyane bošego go fihla ka iri ya lesomepedi bošego bao ba ratago go ka tlhatlhofiwa o wetšagala ka labobedi le lengwe le lengwe le ka labone le lengwe le lengwe re gona ke ba ga mamagageshu ke ba ga mogolane legolane gore mogolane mogolwane Mogolane. alright leina ke mang nna ke nna magabedi Hlabišaneng Juma. ke nna magabedi Ya. alright re na le tate shu Maroti. ke Maroti. Maroti. Ya. fane ke e tele sese Eh. alright le tswalana jwang Ke se stero ka mafelelo. ko go kwele alright a gona molato felo ditaba re di fa ke mang Ya. Dirang jwale ka gore ge re homolela le radio e homola. okay ya ya nna ke tlile mo ka taba gore ka kwa lapeng ga rena boroko sentse mogekolo a robala a go sa nna khutso kore bophelo jwa rena botlhakatlhakane jalo ka moka di sepele ga botse o itse go robala ga gage ka ro ba bajwa gore beleng ga gage mola a tlhophetse go robala re mo phutha a e re ngwago January ke moka ke ga go thoma re tsenela ke mankgaganyane ka kwa lapeng re ka mankgaganyane kore marae o tsene kae ke ka o teng ka moswane e 5 ka moswane e 10 a bjala re sa tse gore re ka riang ke ga butia ka re mara mankgaganyane le ena ene wa o tšhaba re fo tšhaba ka moka ka ga re tla re tlhalosetša yekhwe ke na le go yena moko a butiaka ka moka ka ga rawa mankgaganyane ga re kgone o tehunyetša kgone fetogale go tla se gore go na le mafaragahla ba checka mafaragahla la aowa ga re thoma re ketima le yena re ya ka kwa ntle ga le re bona re le mo re gakanegeng ra re ke tla mankgaganyane le ya thoma jwale ya tlala e mongwe re e bolaya e mongwe kore re sa tswa re ka re yang ka re fo ba re šetse re noša re sena motho mogolo ka lapeng ke fo ba le monagano ra kotsi ko fakela ka gare ga lepotleng maybe re tlo ema ena ausi wa rena ra mo founela e mogolo ka lapeng ra mo tlhalosetša re gape mokgwe a wa nna re bona bothata mankgaganyane še re sa re lebeletša mankgaganyane awa gwaya ngwane wa ka fotla thoma hlakahlakana ke na le ngwana ka o tewa ngwannyana a thoma hlakahlakana ngwanela a fo fiša ga ntša fiša mola ngwanela ka moka le yena a thoma a fenta ga fenta mola re tšea re ketimišetša ka ntle ke nne malome ya gore gane ngwane go reng ke re šo fentile gore mo teiša moe ke ra go tsoma time ka gore re batho ba go tsena kereke re kong gore moruti o tlo re thuša jwang before ke timela sepetlele gona ro ya kang ga re le tšhalete ga rena founu le ka e bereka ga botse re bitša e mongwe ka next door wa gešo a tlo re thuša ka founu ebile mola re kgona founela le moruti ba agelane ba tla ba keting ba kwa jalo go tewa mokgoši ngwane le wa thoma omelela leleme le a tšhentšha ke gore matlho le ona a tšhentšha ntaka tše difoba tše tšhweu ra se ka tseba gore re eng a ba ga batla ra tšea koloi ra sepela ra ya sepetlele a re fitlha ka sepetlele ba fore ke phišo a gona bolwetse a gona sele ba fore ke phišo ebile mola ba re admita re dula ka kwa fitlheleng la bobedi ga re tlotswa sontaga ga ke re ke ya ba founa ke re la šala jwang ba mpotša gore a gona le motho mokhwe ke kwa ausi mongwe wa gešo o re ao a butia gore motho šo mo emišitše pateng a re se se ya go kae le ngwana se se ya go o bolela ka nna le baagelane ba bangwe jwale lo mpotša gore ao motho enkeng jalo wa confessa a o gona ngwana hlakahlakane re letse re tshorepetše pelo ka diatla motho šo o tlo bolela gore go kae le ngwana ya kgonega nto e mara nkotše founu o hlalosetše moruti tabatše e sa le semetseng ke tšea tabatše le ke di anegela moruti gore awa yena e tshwenyega o ena o le ka moo ba go botša ba re ke phišo ga ena tagare ngwana ena ke marapeletše awa mola gona molato ebile re a tloga re ya gae go tlogo gona mo ga rena le bogale nna ka bonna since ke ima ngwane maoto a ka ba no fiša bošego ke re betse ke antšha ke bea ko botse mo ke robala bošego ka moka le ga e le mare ga ke fa antšha a fo fiša jalo go njwele since mogekola fetse o robala ona ngwago ke tshwenya ke setlhabi ka magetleng a kgone gore ya so ke fotlhe ke robetse
le yena wa tseba gore ba ba tv ba setša fetse re ke robetse tšhike tšaka ka mokhodi ya opa kore a ke tsere ke tlore ka mokgwa ke kae ke radio mam ka mokgwa ke kae ma ka mokgwa ke kae gore go ka morago mo molaleng okay ditšhike tša ka morago di ya opa kore a ke tsere jale ke tlo re ke yang gapela ke rema ke tlhogo ka mo mmele wa ka go hlakahlakana mo ka moka kore ka molalapeng wa gona bophelo le bošego a re robetse kore a o robetse o ka gore twa ka mo godimo ga masenka o tsere tlore ba foša letlapa goba go riagalang nako nngwe o kwa di-footstep nna ke mang ke gore ba ile pipa jogogo aowa ka moswane nako ngwe bona jeraba re maybe ke tša masogana ba letse ba tsena aowa ga se eta tša bona ke moka molaowa nako nngwe o šego noko ka re motho mo lefastereng kore ke no imelega sa ke robetse noko ka re motho mo lefastereng ke a robala dutšentšhe ba o a tseba e le yena gore o ka mola lapeng awa sentse mokgekolo robala awa tše re di bonang di šita mengwaga e leng gore re phetse re dula mola nageng ya borena ka baka la gore awa go sana khutšana ka maare bereke a gona nko e tswa go le mila le banna ba re fele go bana ka moka mothantsho tlo gore ke tlo go nyala awa tšhikitšhiko fo o kwata tšhikitšhiko kore fo bona gore aowa o na nto e sa sepeleng gabotse alright yeah o ka bolela ntate Moruti ga e jedi ngwane o bolelang ka ena o reng o be a idibetse o na le mengwaga me kae o na le 4 years mmago lena ga a robala ee o robetse a be a bajwa ore go diragetseng o robetse a bja bajwa ke gopola june ke etile ke etetše ausi wa ka re mo go yena ka mosana ke tsoga kare a bona ka mokgoleng gore mmele wa ka ga ke le motho go tlhakatlhakana ka mokgwa ke tlhalosetšeng ka gona mmele wa ka fo baba fo rea mtse ke re mmele wa koko o le sekune bolitela ke phefo ye mara o bone go na le ya ka yang a bajwa kwa gae ganthe a e re july ausi wa ka a re botsore mokgekolo o re wa bajwa gane ba fore ke flu a motšamiša sepetlele a wa ga a boa ke moka go tlong gona mola ba mokgekolo a napa tlhabegile ka yona nako ya july re mo ketimiša moka awa ka sepetlele ke bile motho a high blood twele ba se bolele gore kore ebile a ba e sole felo a gona nto e leng gore ba e sola mara yena ebile motho a nneng gore ga tlo thoma jalo le jule bo thoma botlaka e re agast last year o folo thoma kore a thoma kukumana maoto mpatšetša batšeka difatlhogose ke gopola e le september ba mo admita sepetlele beke ka moka a fetše mo admita mola a tlatšwa a etswa mo le gore fo ema ka mola ka mokore a re sa tseba and doctor ba mo stopišitše dipilisi tše tša gage tša go treatment a re a bereka nnetše kgwe tša bolwetši jwa gong jalo go ba le busy a enwa tsona tšewe kore bjale sa tlhare sa tsa gore re berekišetša sepedi kore re berekišetša sekgowa kore bjale re eme re gakanegile gore gabotse mokgekolo o itšeng cause bošego ga a robetse o hlaba mogoši wa tsoga and be ke robala le ena le ga a tlo robala october o folo robala mo pele ga ka nrela re robala gane o duletseng ka rena ke sa le busy ke sa lokišedi wa tšhetšaka ra wa robala mane ke bošego ngwane o nyoko robala gane ke ya bona maybe be ke mo swareletša kore a ke tsebe šale bošego ke kwa ngwane o phiria letlapa ka maga kore mene ore letlapa ke tse ke mara ngwane ga ke timile bone ke laeta founu ya ka ke laeta founu ela ke lebelela ngwane a boa gona letlapa mosimo motho le ke motho a di-sinus ga kere ke a thaetša ga go sa ona motho ke a teke letswalo ka tsoga ke re kwa mpeteng ke laeta le bone ke a mo lebelela motho gape a wa e saene e ntaetša re motho a sa le gona ke re ka re ke mosadi ke folotšetse go la ka re mo jempeng ba setša tonya ka re a hiv ka tsoša ba bangwe ba bagolo ba le bona ba setša ba potšhoga mara ba fetša ba tshwareleditše ka bonna yena buta ke na le go yena lausi wa ka e mo kore ke ba bona gore ba gakanegile ba gona ke moka ga go tšhaile re tlhoka motswaši tate o kae ka gae tate o robetse ke sa na le 3 years papa go robetse o ne 3 years a ke motsebe fo mona dinepeng o robetse 98 o feditše sekolo wena sese ke tsene grade 12 ka setšo gabotse wa setšo gabotse wa se boelele wa go lokiša tše ka nako ele ya rena ke nako ele re ngwala 3 subject ba re transfela sekolong se sengwe mare ka gausi le mo ke dulang ka kgona ke rea ke ngwala
tše dingwe tše ka nna re ngwale 3 a fetša mora June ra ngwala gona ko sekolong se re tsenang go sona ke moka ka file jwale ya la tšora wa o paletše ka moka ba re ba tšore le ya sekolong se sengwe se le ngwadiša gore le kgone o tla le ngwala ka November ka ya ka ngwadiša ra ngwala November ke moka March result ka ga di tswile ka ya ka checka ka kry-a le gore le gona ke sa paše ka tsona tšele tše ke beng ke le dingwana ke writa tsone. alright go bana ba mamago le ba bakae re 8 nna ke nna bo 8 wena ko wena bo 8 mo go bana ba mamago ke ba bakae ba šomang ke mo 1 ke gare firstborn ko mo 1 ba ka moka go šomiwe awa fo ba mogae e mongwe maragong jalo ka magong fo swara diphesi jopana go tlhaka le gona ka kwa magweng ke le sogana tate o ka oketša kae go tše sesi a di boletšeng go tšwe sese a di boletšego wa rereše ye mala le gore ka botsetsentši na ke dule le bona ke dula go makoko ya go belega mma mara ke kgausi le kgausi a se kgolo le kgolo nna ke dula fao ke dula go fao ke dula le mogolo wake e ke mo latelago ya la le gore ke motho le majuela mathata a nwago sometimes ke bolela selo go jala ga gona gae ga ke tsore ilekanye so nna ke fitla kwa gae metlhe a ke tloga kwa go makoko ke ya kwa gae ko ba tsošetše ke tša mathata bampotša se mara le gale nna ke ya tswa le gale lapa le na le mathata ga botse bothata jo bogologolo ka kwa lapeledi bobile gona o senyela ga ke mmereko ka 2018 mathata magola thomolo ke nna ke fenya lapa le la botse ka le jengaka tšintšhe kwa lapele di tšha ke nna ke bile mebotoro le ka mokeng nyameletše ke bile mosadi re arogane mosadi le bana ba babedi go arogana ga ka le mosadi ga botse ke senyetše mebereko mosadi yo go jalo go bereka yena go arogana ga ka le ena ga gona ntho re botšane gona re arogane na no bona re arogane so ntho yo a riša bana ba thomashe kana o na communicate le bana ba so mosadi yana o pine o ne wa bereka ko nna ke na ba mogae so mahlatsa ka ba ntšhetše gona la ke na le batho ke ba felela pelo ya kore ke mathata ka gae wena o thomo mo tswaneng a ke ile dula kwa makoko ke ile ka 2019 ka ge malome ya ke a hlokofele 2020 malome ya ka a seno hlokofala kane lapa le tswaletšwa re ditsotsi thomo thuba lapa le mmara theogane le abuti a le juleng kwa tlase ko ka mo bala go jule motho ga botse lapa le tswaletše ka mokgolo mara gona ka mo le dulang gona ga gona bothata le iketlile lena ka mola bona ka fo ba gona bo latelela nna ka baka la gore se gale ke kola le noga ka fo ba gona ke ya pekele ka mafuri kana ba gaotse thapa motlhagase ka re dula ka ra gona motlhagase so ke ya peka ka mollo fase ke le mafuri a kere ke bona nogo mo diteneng ba ko tsere ka tala nogo ile mpalela ke rarela ka merarela ka tsoša buti ya ka nokile a fitla a bona nogo jala jwa tswa ra katana nogo ra e bolaya e be le kgolo e le kaso ra e bolaya ene gona mathomong a casta ra bolana le nogo ra ka kuša re o išitše ntatelela mo jwala tseba re ke dula mo a ntlhokile kwa gae ene ke gausi le gausi phela ke metse meraro go fila mo a makoko ya ba gore jala bophelo jwa ka mo le mokgekolo tlhokofetše ga go bereko monnyanna ke a ntatelago o ka pinone o fitlo o dula le mosadi ka koa le bana mosadi ke yena a tshwarang di-piece job le page ya bana ga bereke le ena re fo ya bašimane fo ya basetsana nna ke number 3 alright a gona bothata nne taba tša lena nna ke a dikwa le tloga le hloka thušo kgolo ka gare ga lapa ebile ke ne nneta gore le mokgekolo le yena go nyaka re o lebelela gore a ka ba robetše gabotse goba ga a robala gabotse na taba ya mmereko swanetše re bule mmereko ka kua gae swantše re bule manyalo ka kua gae santše re tloše le suisu ka kua gae santše lena le be le seding ka mola gae le ka se kgone go sega ke batho ba bona dilo tša lena diemi le no berekela gone gore le ya katana mare go sa loke a re tšere tso nnela le ka majwale re yana go šaiše
re toropa tsone stress le gore o kgone go robala bošeo kana o sa bona jala a re ke jo gapa botlhe fanduane a botle kore a o sa nwa jwala ka lebaka la ge o nyako thaba bo gapeletša go bonwa gore o kgone go robala kgone go robala le stress ga botse go di leba lenyana ka bonyana mara still fo bona go tshwana kana o ile o tša jwala di tlo fo bo ka gore le go ka lala o nwele lekgono go sa gona mathata la sa go sa go emetse emetse aibo ya bothata jo bogolo ka molapeng o bontšha gore o bo ka gae ke wena o tlišitšeng taba o bona le mogola ya ke le breadwinner ga botse ee o bo o kgona go ka tliša dingaka mohlomong go tla go thuša go bereka ba paletše ke go ka bona gore kwa pele go direga eng goba mohlomong ke wena o hlokileng shedi go diregang ka botse no ba bampotsa gore ba go swara magotlene ba le ditaba ko eno swereng lapa le ka mole le go change dikolo ya ga gago so batho ba go swara magotlene ba ya kwa pele go tlologa ba se go fetaelwa go ka thibela taba eo ba etle ba tlo bereka motse ba re fa le ditaelo ba le gore tsona di bereka di-assessment taele tša bona ga ke tsebe mara go ema mona ke ememe dingaka di thomo tliša ke nna molapeng ka thoma ka nyala mosadi ka ntšha magaja ke nna mothomathomo ka gore eutše ka moka molapeng le ga o jara re ka ušae a re ba kgonne and ga netele mo ba se ba renta motu a motswa jaaka nka ba sa phela ka be ke mo ememetse go fitlha ka mokgo ke kgonang ka gore gale go na le motho tsoko ke peke opposite ke motho wa monna nne re ntshware jaaka maphodisa gore nna ke re mmaka ke moloi o dula strata se na protection o taxa se berekiša trata sa bo monneo and se ke peke opposite maphodisa a tlile tlantšea ka ya kgoto ka e win ke thomile go seka pele ka kgošing ka win a fa ka le maphodisa o paletše ka kgošing a bona gore o paletše ka kgošing a fa ka maphodisa maphodisa a lantšea ba ba fitlha go ko bantšhatšha bampha tete ya kgoto ka ka e win ke fo e winela stupu le gona ka ntle ka lepokisi ba fong go letša stupu ba re mona ya gae molato o fetše o tlogele go roga batho ke re nna sa nka roga motho e ba etla dibese le a tlang tlhoka ee gona ba le mathatana-thatana unexpected a tsa useless a kwišagale ee ke ene ene eo ee ke motho wa goreng ko iše ka mo go sese ke ena monne a go bolela re ke go kae le ngwana ka nako bang admitile ka ngwana ya ba jwa ka sepetlele jwale wa o buša ka moka o bitša maphodisa ga a tlo a bitša dibedi be ke sepetse o rata o ya košeng ka moraga magolwane ja kare a nke ke fa ya košeng ke thuto ya košeng gore maebile nna ba tlo ntopa ba mpotša taba jaka ee ka nnete tšatši le ngwaga go feta ba ile ba ntopa tšatši le mathomo re ile flotsoko re šitše ba šitše e mongwe a ile phasa badimo a re fitlha molagane kore ba bonne taba jaaka bošego ka moka flontebe makala monne o flontebele ga nne go napa goreng monne a ntsebe ga re magela a wa mola go sele bja ke re a ona ke a tšhaiše ke saiše ya bana bošego ka moka le ke one o fo re tlamo mpiletša ka thoko a mpotša ka phelo jwaka a mpotša le gore weno go na le modimo wa go swereng ande modimo wa go swereng o na le maatla ka kudu ande nako nngwe ga o se gona ka kwa lapeng go a senyega a gona nto e tlo go loka modimo wa le mo go ene o gore ile gore o bo sešireletša sa lapa le llageng ga o ka fo chifta go na le kgonagala gore dilo di senyege ka re modimo wa go swereng o nyaka o swane le nna o apare phete ke e apereng and o tlo loma ke noga no e leng kwa gene ke shoro and ke e kgolo ka re e tlo ntoma ke tlo e bona a re o ka se e bone mara o tlo foka letolo la gago la right le opa o fitlhela ebile modimo wa go tšea ka re modimo ke kgala le gona mo go ene jalo o tla ka go kwata gore go reng ka molapeng la bommago go sena ngaka ka gore ka ga bommago ke dingaka o botšiše mmago gore ke mang motho yo e beng e le ngaka ebile a kgona le go noša pula wene ga o mo tsebe o hlokofetše o sa le ngwana goba o sa tsobelega gona moo o botšiše motswadi ena wa ditsebe dutše ka moo ka lapeng na gabe ke batho ba dingaka jale gona mola ke sa eme ke gakanegile gore gomme badimo ba go swaretše dutšongwe tše botsene taba tša gago di tlo fo baso di tlo fo ema di ripela a gore le ga mo kry-e le monna ile o tlo fo ngala kore o se ka ba wa tse gore motho o na le seteno goba ga go rate go senyetša nako goba go reagalang o ka se tsebe
e le gore gona mo tabeng ya banna ba go ngala kgaitsedi ba ngadiša ke eng banna ba go fitlha nako gore le kwate goba go fitlhana kore ke eng se segolo se se riang gore banna ba ba ngale mo go lena banna ba a go ne phošo ye nngwe maybe eo ba rielang yona goba eno ba bona go no ngala ka lebaka la seemo sa ka gae ke nagana re ka ba seemo sa ka gae ka gore nna ke fore ke dutse ke tiketlile motho o ne o thoma bolela taba ebile se ntse gona ebile motswadi a tlhokofala a na a tloga a bolela gona ka mokgwa ngwana re mo admitile sepetlele nna ke tlhalosetse ra wa ngwana wa ba jwa ka sepetlele ebile o atla o founela a bute kwa mmotsa re a ke re ngwana geno ka mo lapeng ba re o tliša banna a re a tlo mpotsa tsona dutse ka motsa ka re ao ga o re nna ka mo lapeng ke tliša banna ngwane o ba dišwa ke banna bawe nna ke dula go le bona ba etla ka mo re tsenya ngwane ga re le banna ba bangwe ngwane o ba dišwa ke tsemo o ra jwang ke le ka mo sepetlele ke elwa ka phiri jwa ngwane e le go a rena wene o tlo mpotsa diutsene ga botse o rata gore go riegeng ga botse ga re wene o mpotsa diutsene nna ke sa ditsebe ga ne o founetse e kwa gae o setšang mo ditse tsone gore nna ka morela kare ka gore ga ke sana batswadi kore ne ko mpotsa gore ke a tetaola o ne bana ba ba kae ke na le ngwana ka o teng ga ga bo mogala wa gago ba go tseba ba ntse ba gabotse ge le kgaogana senke la kgopela kopano le bona gore le dušwe fase le kgalemiwe ae a re a kgaogana le gong jale o sa kgone mfounela ra bolela gong jala ke le ka mo mfounela e no ba e le gore ke motho ana gore o fo mphelela pelo o fo mphelela alright wa bona like o ka bona motho a go felela pelo o nyako o santse wena ka bo wena o phethe ditaelo gobane go ra gore motho ga a bona wena go ne ntwa e bonang ye mo fetšang pelo mo go wena le nna ke bona ka gore nako ngwe o kgone gore go o dutse o nagane gore mara nka ba motho ke mo reileng and then go ria di-calculation tša gago di go botse gore no a ka dira selo gabotse thui wa ikwešiša a ke ne monna ke ne mphošo gona then ke mo wa le santseng go tsene gore alright motho o gore nna ke le motho ba mperekile ka seqhitho gore motho o ga mpona a bone motho o mongwe e leng gore no a right a mo felele pelo a tsamaya mfelela pelo ka kudu kore ga mpona ebile ke setse ke fo bona o ka re o mpona jala ka enemy ya gage a setša kwatile ke a dipotsa gore e ka ba ke nna goba ke yena kore ka se ka sa kwešiša gore go reagalang mara go ne nako le kgonang go thaba goba mohlomong nako le nako ga go bona motho ke ntwa waya le gong jale go mojwa ke a mmona re o thabilene a se gale re sa tswa lehung ga gage ga re fitlha koa a wa nako ya go tla mosadi wa gagwe wa pele ya beng a dula le ena ya mmakatša gore gane ka molapeng ke batho ba mohutamang ba tlo go dumela motho ekwe gare ba gage e tla ya gale mo gare ga tšhaba family ka moka etle kore jale a ke sa tse gore ke nna ke go bogang goba ke yena goba ba le ko lokiša eng gabotse ka nako wena o dula le yena bo e ya gagabo nonnoši goba bo re go e ya gagabo o eya o ne le ba bangwe be ke ya ke le ke noši be ba go amogela alright ge ola a etla o ile wa dula fase le ba bagolo wa ba botšiša gore taba ye ge e le so re e bereka so buang ba reng a sa nka ba bolela selo go fitlhela ebile re ya betše rapeng re ile phutha fitlhela e ba late go atla jale ke moromme gore a yang rekele kwa moratwe tša go janyana ka moke morela ke re ao gantši gore e le jwang ga re le ausi wa gago šulo ga a tla le dutšile o bongwe moromme tsone o re awa ke tla ke ilokiše ke mo kry-a emele kgarebele jale yang kgakantšha gore ene ga nka fo ema le ena kgarebele o atla o tlo ema le ena ka morago ke dipotšhora gabotse mo go reagalamo ke re ke e botšiše ebile ke botša ausi kere gantši go reaga jwang ausi ola ke moka o kgonrela gore aowa nna ke re nna le motho re buela a ba gone bjale nna ke tsena ka ngako a ke fitlhe ke botšiša ba bagolo maage ke a motlogela mo ke ra ke botšiši ba bangwe ke re gantši go reaga jwang gane bo mmangwanage ba mpona ke moka ke boa ka mola ke mo dining room ba mpotša gore a go reaga jwang kgantana ke rawa ke tlaba ke tabaše e eme ka gore ka montle ba mpotša gore bana ba buelana ke mo kry-a emele mogala jo ora aowa a ka no ba maybe a nyako go kweša bohloko jale ka baka la gore rena ga se wa rena mmaago sa buša moe re palela le ko go di tsena e santse tabe e thome ke yena motswadi a kere a re aowa gape tla ke le botseng ke ga ka ntšha ke ngwana šokwe o tlile le bana ga re beše tlile le ngwana le tlile bana ba yona mo lehung makala ga re beše re palakata ke a bona gore go na le mfonetseng ka molapeng ka re mogala
ba re ao ka gore šiba ke ba babedi ande nna a sanka gore botsa gore tlogela nna mara na re tseba ye kua go njwana mara nna a sanka re ikwa selemo a re tseboditše mmago nna ke sa tsebosele ke moka ke ga thoma a ona motho a ke sa dula le yena a ba botšha kgarebele le ena e nna ke sa dula le yena ba re ao jalo polela mogala jwa gore ga botse ka nnete o tswa ka ye mofe mosadi a re aowa ke tswa ka ye wa ga moloi a re a wa re nyoko tseba mogala jwa re ke nyoko tseba ka baka ra motsoko wa ka e le tatage e le tata wena wa ga moloi ko mofe ke nna alright a re ke nyoko tseba gore ka moga ka kere ka mo ke lapa la ka se la gago ke se ka tlo hwetša batho ba tlo tlhabana ka dithipa ka mo ba re go bakiwa lesogana go ba go reiwa tše dingwe ke nyoko tseba ye a tlo go tsena ka sefero se sa ka gore ke e mofi ka moka yeo re go ga o sa feta ka yena a napa jule gae mara wene o re gore tlhokomele bana ba ka re le ba re le ba bedi ke ba lena santse le thušaneng ka bona ke tseba go founelana ga bone le taba tša go thušana ka bana ebile a sanka ke tlhoke di tsena ka re bana eno ba bana ba di tsene taba tša monna le mosadi jale ke makatša ke ga a boa etla a paletše ko go tla lehunne la tatago monnekhwe a tlo ya lehunna la rangwana bana ba gore go napa go sepelang ga botse e tlo go opiša hlogo sese wankwa e šie diatleng tša mogalabe yena a tsebe gore o nyaka eng mamanage ka mokgwa ba go mpotša ba re wene as long as a ile go tlhaseta re motho o etla o tliša bana mo wene ka baka la re ga a go botse selo eno e tlogela gona ka mokgwa ke yena a tseba gore o nyakang ka mo pelong ya gage ga rena ke re tseba wene yena mo tlogela le ka mokgwa rena re tseba ba mo tlogetše ga re tsebe gore go njelo tekemišeditše gore le kgone ke option ka re ka molalapeng ba moganedite le kgone topotša re meebotlo o lokiša ditaba mara o go bontšhitše gore šue wa go rata o ile ge tata ga mmotšiša re nna mosadi a ka ko a rela wena a kere wena itukiše o tepeakanye dilo tša gago di loke di be gabotse le seswile le tloge a kere lenyalo sesi nka no re lerato a lenyake dihlare hlapa mahlatse ya gago a tle dilo tša gago di loke ge monnola e le wa gago o tlo no ba wa gago onkwa ge e le mofiti e tlo ba mofiti fela ga ka gare ga ditšhetšherekano tše di bileng gona ga kgonne go kgetha go ra re le wena santse o be buale ka mosadi o tie o kgone gore mo o gatang o gate ka mošito a kere gobane o nyaditšwe a kere jale re tla go thuša ga gone molato se se nkušang bohloko ke lapa le la gabo lena ka baka la gore mogakoloetše gore balana ngwago ka april re ile motsengong ka sebolle ka leng mareke wa family ga ke fitlha ka mola ke raya ke gare ke late nkono gore batamedi ko checka gore ga botse ya go reagalang mola motseng gare ba re memme and ke distance awa ke aya ke fitlha mola ke fitlha ka garage ke mo kere ke dula le yena mola bile ba puti ba ka ba le gona bana ke ba tlhasetse tabe gona mo ka moka ka ga banrela mosajelang re a ntebele ke re gane gore a rai wene o lo re le mmago a go tletse life bošego and wene motho a dipono nnete na gore awe a kore o fotopotsa gore ke ditoro gape wene o bona diutse o šoro ka kudu mogakolo go tletse bošego o robetse life twi ditlhogong tša and o itse go fetse o lora wana pa phafoga boroko ba fela go tla go isa mogakolo o go boditše ka poloko wa gaga ka mokgwa ya go ba ka gona mara a go tlhalosetša gore e be le boloka mang ka mo lapeng ka gore ke be ke le lebeletše le ga o etswa bo sere ngwane ka letsogo ande ka nnete be ke mosore ka letsogo a re ke ya le bona ke lena bale ebile dikoloi jatso gane go reagang ka molapeng o re mogekolo wa nrela gore go nna gore mogekolo o go botse a ba go nyoko go tlhalosetša gore o robetse ga botse mo a leng gona e le gore nnete gona go jalo wena o e bone pono eo ke nnete ke e bone pono eo e itse go ntlela ka botša ye mongwe le yena ke ngaka ka makare ke mohlalosetša gare ke re motloaetša e tlamoga ya tlo nyaka digarnate ka re awa gape go na le tabeng wa šoeneng tiragaleng a re awa taba mohuto gantši ga e riega o kry-ela gore mogakolonya ko le botša gore o le šireleditše ka molapeng o le hlokometše kore o kgone o tloga a tlo le bona ka molapeng o le šireleditšene a ke re motho wa tekgethela gore o tla ka mang tatswai maybe le gore le kwene o ra re maybe bošoga o motho a dipono ga ka se fo tla ka manna mang ya mara a ke re jwale re santse re gopole gore
mokgekolo a ka le šireletša fela a le le tshwenya ke dimankgaganyane re tshwenya ke dimankgaganyane so wa bona gore dimankgaganyane di ka se kgobokane ga bolena gape mankgaganyane le rebiši ke diphoofolo tša go berekiša ke batho ba bošego katse mankgaganyane le rebiši jaloka a di a loka le noga ene le gore mokgekolo a tlo robala ke bone noga ke tsena ka mafuri ka February na last year a ke re ke mantwane ntshonyana e ka bange mama ge re tswane ka nako a ke lebelela gabotse nto ntšha lengwa ka bitša buta ka re tla le boneng a ba fihle mo le ba re mosekenoga ntwe ka mokotiane mo lebotong mokotiane ko monyenyenyane so mara no go laetswa ka mola beile kaso ene mo le ke fo feta be ile loma lotolo ka re loto le ya re le June gona mola ke benkile ke bolelang ke re ke ile ka e bantopa ntse ba mpoditse gore wene no ge tle go loma yo go loma loto la right and vele be ke ile feta e ile loma lona loto le la right ba tša no ge le ba e bolaya no ge la ba re ba itšhela ka parafena ga Yesu a gona molato ke le kwele ebile ke le kwešišitše re tla le berekela go sasa kere ya re tla le berekela and then santse le kry nako le tle le check re bone gore lo tša rena di eme jwang re tsebe gore go šaitšegile kae go šaitšegile gona ga ra go loko le first bona kwa gae bana ba gage ka moka botata gona ba no robala ba mathomana a robala wa bobedi le yena tatago yo mathomo a sanka mnya sa fotse ba ka lapeng ka moka yo wa bobedi ka ga ba le bana ba bedi le yena a montšheditše maga ja sa preparile gore o tlo monyala jwale ka lešire monnele wa modimo ya ba gona jwale a hlokofala ya ba jwale mma gore na a lobile mokgonyana ba go jwale ka moka re go leka go dula le bona ba motshepiša madi a mara a gona nto e reagalang le yena ga a swere tšhalete wa bereka mara a bona re aowa mokgekolo wa bereka mara a gona nto e lokang ga a ronyo ko rea sa gore a ka rera 5 years ka moka wa bona lenyalo mmereko malapeng a mantši bana ba sokola ka tšona lebaka e le gore batho ba lekgotla la bošego ba tswaletše dilo tšeo ka gare ga malapa a ga bolena wa bona ka mokgo papa go a hlokofetše le sa le ba bannyane e be e le sešupo sa go le bontšha gore le go le boima ka re le ena ga a hlokofala gabotse a hlokofala ka nako o thome a bajwa ke moka ka rena ke sa le ngwana ke ka mokgo mokgekolo beng a ntlhalosetša le nna bote ka fola batla sare tata go nna o hlokofetše ga bohloko ka gore a se tafo balabala nnoši a se tla sa bereka jwale a tlogetše mmereko a bereka ka banke bereka emasepaleng a jwale o dutse mo gae jwale a kere fo balabala bolela nnoši ene gore mokgekolo ya kere ba jula ga gage papa ka beile mafelelo and nna ge le go bolela nnete e fa lona lela gore ga o nyetse le ngwana mafelelo ngwana mafelelo mo le go sena peace a re kwane papa go thuthile motse wa papage goba o tswile stene ga gabo batswadi ba sa phela go tswile mokgekolo after go fetše o hlokofala mogalajo a etswa ba mmotša ba rago jale ko 1 by 1 ga le sana go le bona tšhabiša bana ba ga o nyako phelela ke bana ka moka a bolela le mogadi bage a molatela ga gare ao gape taba tša ka šedi a ra wa mokgekolo a bona ga go sena boroko gore bana ba kgaetšeja ke batla ba phela fo shift mara go tsoma re tle re bone re o ka se fo tswa lesetla go tsoma re ba tsebiše ba se ka hwetša jwale motse o sa tlosa le gona go thotha mokgekolo e sebelega papago goba mmago mmane o motse wa bopapa o thuthile ke mama gago ba bopapa ba le kae batswadi ba papa ka ba hlokofetše gale alright a re tseneng tabeng ya go thotha lapa go ne go thotha lapa go ne go thotha thutlela ge re bolela ka thutlela re bolela ka masenke re bolela ka bo disofa dipitša re bolela ka diphahlo tše di leng ka gare ga ntlo go ne gore ge motho a tšhaba a thuthe thutlela a sepele gomme motse o šale o dutše fa ge ba ya go hloma motse o mongwe moo ba yang go hloma gona medimo e šetše morago gopola mamago ke ngwetše a ka se tšee lapa la ga botatago e le ngwetše batho ba ba nang le maswanedi ya go thutha lapa lela la ga botate ke batho ba ga bopapago
ba ba swanetseng go tla go thotha eng titikwane ya gabo lena mo lephasa go gona le go tšea lefata la gabo lena tsela ya go thotha bontši ba batho ba thuthile fela senke ba isepediša ka botse go thotha go sepelelana mmogo le gore re ria jwala ba go laela ba go botša badimo re ka mo ga e sa le motse re a thotha re ya tsa re thotha re tšhabe re thotha ga botse ra laela badimo ba borena ra bitša borakgadi le bomalome ba tla ba re tšeela medimo ya ka mo ba ya go e tlhoma mo re ya go gona pele wa ikwešiša ka gore a ke re wa bona re motse mmago o thuthile potšišo ke gore na mo mmago a agileng gona go njwa le motse o le o begile yana o ile a forea jwala a phasa a boriela kae ka gore jwala ba go bega motse motho o mongwe le o mongwe o swanetse go boria ge e le gore ke makoti o swanetse o ria jwala ga bo mokgalabe and then ge e le mogalabe e le wa mafelelo ka lapeng la gabo re o nyaka bana ba borramogolo ba e leng gore tata go bona ba latelelana le bopapago ke bona ba swanetseng motse ola gore ba tle ba re begele ona so gore a re kua maropeng sedimo sa bolena se šetše fale swanetse se latiwe se tle se beiwe gabotse ka gore solanka motse wa bolena o sene medimo e šeditšeng ke bothata ene go thotha motse go na le di-cost tše dintši why ka ge motse ola e se wa mmago e le wa ratswale le mmatswala gage santse a nyake dipudi tša go tšea badimo bala a ye go ba gatiša steneng se seswa mo a agileng gona a ba bontšhe tsela ya gore motse wa lena ga e sa le wola motse wa lena shu a robatše badimo ba le ka mogae ga a tsoga forogo a ba bušetše morago o ba bontšha tsela ya gore ge ba swanetše go tla go le šireletša ba le šireletša le le kae so go na le tsela ya go thotha ya segagaborena a kere ka moga botate be go sene ditaola a ke tsebe pedi se gona kere ditalo di se gona kua ga botate maropeng mo le thuthileng bebe go sene masea jwang so a boloketsweng ka mola maropeng ke la mmale le boloketsweng ka mona wa bona le tsebago ya gona moo ge go ne ditaola go ne le tsela e re e berekang ya go hlatswa ditaola ge go ne lesea go na le tsela e santseng re tšee lesea le why swantse re tšee lesea le re ka se tlogele lesea maropeng gobane marope ge re fetša go sepela batho ba šala ba reka marope ba dula ka fao and then ge ba dula ka mola ngwanola wa gabo rena o thoma go dula le batho ba e leng gore a se ba ka moo a ba bolele polelwa ka moo ebile le ge ba phase go swana le ba ka moo ngwana o se tlo gapeletša gore a ntšhiwe ka moo and ga a šala a tlo ntšhiwa ka moo o tla ba lena le senyeditše mola go thotha gona go tsene batho go ba e sa le marope o ba tseneng ke motswala a rena o a tsena o a gore ke family house le ena gore ke taba tša baji moraga molo ka tebitono ga gage motho o nyetše ke motho wa mosaja nnete mara rena bona a gile motho wa sekgošo ka mola a re motšha reno ke family house segagabo rena a se nento ba reng ke ntlo bane gore ke family house se ne gagabo motho ge e le gore badimo ba re a tsoge maropeng o tlo bitša ke lesea lela gore mo e sa le ga gešo goba a e sa le ga gešo na ngwana o santse a tsebe gagabo gore ke kae ene le swanetše le tsebe gore lena ba geno ba tsebe gore ge ba re ba ye go phasa gagabo papa go bona ba kae wa bona lapa la batswadi a e swane le ge e lelaka that's why ke re tabeng ya go thotha e nyaka tlhatlho ya go tsenelela jwale probleme ke gore ge re thotha a re thothe go le bose bangwe re thotha re ne le ona mahu bangwe re thotha re rakiwa dinageng mara go thotha go ne ditlamorago jwale ke tla le thuša go ne bothata re tla e boledišana le ba botate ra e lokiša ya ba gabotse mo ka moka le sepetšeng a senke ba le botša gore santse le late ngwane o la lesea kua leng gona aowa e re thomo e kwa e
o swanetše a tšwe a kry-a e sala ga gabo ka ko yona ke fa if a jwa ee o swanetše a tšwe a ye go dula ka legaeng la gabo a gona bothata ke tla le thuša ka dilo ka moka be ke duma re lebakeng le morota re buile dikholo re kwe maele a batho ba bagolo mabapi le tseleng ya go thotha ya gore ba ka re fa maele a mohuta mang lelapa le ba ka ba fa maele a mohuta mang tshepedišo ya go thotha ke e jwang Ya. ka botsebotse kudu ebile ge ngwana e le phejane a thotha motse wa batswadi ngwetši e thotha motse wa batswadi ya Ya. 071 333 re go tope re go nametse lefoufela SKFM ngwetši ge e thotha ka gae goba mohlomong phejane e thotha ka gae le tseba go swanetše go ka dirwa eng mohlomong re no lebelela le ka gare ga maemo a majwalo a bana ba ba ka bang ba le ka gare ga ona na go swanetše go ka dira eng gore dilo display gabotse dumela SKFM SKFM re lo tšitše a ke e fitišetše ka mo go ene morago ka allright ke nana ke re taba tše di ka tla gabotse ka mo ka sk tobela a ge re gona le kae ee tobela mara ngwana mafelelo ana lefata ngwana mathomo ngwana mafelelo ana lefata a ge ka o ja lefata le ngwana mafelelo o timetša badimo o timetša badimo ona ke gane phoso ba e dirile mara sa di ya ke bone di motswadi ene e le gore ke mabaka wa gapele a ba gapele ka ke mabaka yena nka ba before a dira ntho eo nka ba a dirile bala a hlaba le go ganyana go tsaya pudi a ba laela ba botsa gore ba laga ke sa loga ka mo ke a plekeng eso ya ee o kwagatše ga ene ka mo a ga o tshwanelo tsena motho mongwe wa ka e sa laga go bona bana ba ba nyako a ba di a le 1 2 3 ba phasetse mo ya mohlomong hlomphege le no re hlahlamo phošo ba e dirile ke eng se ba ka go se dira mohlomong go ka phošolola taba e no ka re go bua ke o fetse bana motlhomorota bana ba re ka senatare ba play mara yona go dira ba santse ba boela kwa maruping ba e ba direng ka maruping ba ka ga botata go bona ba fihle ba boledišane le ba halal goreng ba robetse ya goreng ba ba botso ba tloga ba hlalosetsa gore a re sala ka mo re kae a le re nyaka kae re tsile ka mo ka mabaka a maso okay ke mang ke le botsa ka setebong ya go mohlomphege re lebogile thank you baba hei ya thobela ka sk kgotso a ge kae re gona le kae mohlomphege le a kata-kata mara nna ke ya go kwa le bolela le molomo zp ya le mo gopola mogala bo thobela ntate molomo le kae kgoši yaka re gona le kae ke mo gopola ga bo ya ntate molemi o gole thobela ya o ka ke tlong papa a ge ya nna ke mola polelong yela mogala bola mathomo ya motho ke motswadi a rena papa mapa ka moka tlileng moo wa shemongaka ke tla ria jwalo ntate molomo ya a bone ta papa no nna ntate molomo re thabela gore re kwa smile re kwa lesego no re a thaba thank you ntate molomo no re a thaba man re a thaba prof Ya, re a thaba no, gore go dirwa mmereko mo botse man ya no re leboga ge re founela le ke bontate molomo dipoelo man ya re tseba re thaba kudu ke ba re thaba ka nnete maga gešo tabaši ya ešo wena ka mo School FM re gone le kae Tloga radio kga- ešio tloga- radio ešio tloga kgausi le radio mama
mama le buletse radio re tlo le feta thobela ka sk age ke rena bano mhlomphegi a ke di gannyane ka mokgona ke tsebang ka bona gannyane ya tabakgolo ke gore ngwana mafelelo ga a na lefata empa fela o kgona go thota badimo okay ka tshepedišo ya maleba ya go ena le batho ba tseba go thota ka sedimo goba ka tumelo ya sekereke ngwana mafelelo ko moka go swana ba lona lapa le mpholeng ka ona o rera ba senye gore ba bone morago ene go na le molato ka botasa go na le lesea ka mogare o santse re go bele motho a tseba go thota bago a kgone go buiša ngwanne mongwe ela o tšele a ke tsoreng kwa gabotse o kwala gabotse e fela ge ba tswile ba tlogetse ngwane gore ba šile ngwane wa go bona le mang a nnosi le le tlo šala nyaka mongwe le tlo tlaišega wa boifa wa boifa thobela a kere ka tumela sega gore re a tsewa re motho ga go wa robala ka sega borena motho ga go a robala bale ngwane le o robedi ba le ba motlogetse bale tshepedišo ke gore rena ka sega borena ngwana wa felela ke tsewa sena lefata mara ba re kgone go thota medimo ya gabo sebešo ba bangwe ba thota sebešo empa a hlahla ke ba bagolo le ba ba tseba go tshepišo ba semoya sa setso gore sa sekereke ka boripana nka e bja so gona di a thota mara ga ke fotwa fela ke tšhaba gore mana le ile ba bogadi a thota mo ga se a thota mowe o thabile ke ntate Mokgwajana ke motho o kry-ago le bana ba gago kwa setlhagong sa gage ge bana ba ga ba nyalwa ka molapeng le ena le agilego kwa pelepele ko tlo kry-a tshwana ba tufetse bana ba re no gape lena ga lena gabo lena le bana ba letlala ma go nna o šadile a ke re tate o robetse ka mogae a šia mmakama mma o šala a thota ba re mma gorena o šadile mogalane sena menga tša mošala mara kwa spiritual o mošadile o dio bare lena bana ba mašala letlala ke banna le sebile ke banna mokone re go kwele ngwana kgoši ke dalopola gore ke mokgotsane thobela School FM dumela ke rena bano re ka kwa go lena tlhe age ke gopela go boela kwa go ela mathomo ka ntatola wa popokwane thobela ne ke gopela le thuše ntatola re tlo ria jwalo ne ke gopela e boiše modimo le badimo a le thuše ntatola go napa gore Mhlomphegi o gomela morago go yena go diregileng mo go wena ke be ke maphethetaeditše gabotse kwa ele ka mokgwa e leng gore o swaregile gabotse go swaregile gampe ka go baletšea ka moko batleago omkana ba tla mo motseng wa bona bala jo ba bonala gana mola dipudi ba hlaba ba hlabela gana mola ba ijela gana mola a rupile re ya go leboga mama ke mmago moši ka gara dingwana mmago moši thank you bagešo ke leboga thata ba ba founileng ka setšo sa segaga borena phejane ga ene motse ke mošala le thoto ya batswadi ba gage phejane e hlokometše lapa la gabo batho ke mohlokomedi wa sa tšweng ka gae ke moleta kore o dišitše ke modiši ge lapa le thothwa e le gore papa go lena be e le wa mafelelo re ya go lebelela gore lapa le ke la mang ge re ke re ya gore papago e be e le ngwana wa mathomo ka gare ga lapa la gabo a tšwanya ka stene o papago lena ya ba ngwana wa mafelelo re ya go lebelela gore ka kua ga gabo tate nyaka le ikwešiše gabotse ke nyakono e yala ba ikwešiše moroto a ke re tate ke malefo šula ke and then tate a le mmo ke morwa malefo šule kua mafelelo
and then o la malefo ga gabo be ile ngwana mogolo o tswile stene o go riagala gore mosadi ya gage a thothe motse mosadi ya gage ko o thotha motse ka lebaka la ditlaišego tša ka gae o thotha motse wa mang wa pejane ya tate le go malefo akere re ya go lebelela re motse wo o bigile ke bomang nako o hlamiwa ge motse o kgorwa go ba le bakgori ba ona ge e le gore motse o labe e le wa malefo o tswa go tšea mosadi ga mokolo go ra gore motse o ka tšatši le o kgoriwa o kgorile ke bakgalabe ba ga malefo le bakgalabe ba ga mokolo wo ga thotha motse batho ba ba neng maswanedi a go tla go thotha motse wo ke ba le ba ga malefo le ba ga mokolo gobane wo ga ane lapa be le la malefo ke seke ka lešia la nkwešiša morota gabotse lapa be le la mang be le la malefo ka ge a tswile stene ka gabo e le ngwana mathomo e le ngwana mathomo lapa le re le thothang ke le lebigileng ke ba ga malefo le ba ga mokolo ge re thotha lapa le re ya go nyaka ba ga mokolo le ba ga malefo yo pejane a se la gago ke ka gabo a se la gago ya wa ikwešiša o thotha lapa la mang la bokokwage re ya go nyaka batho ba ba begileng motse wo ke bona ba tlo thotha lapa le ba le iša mo go nyakegang gobane ba ne le maswanedi a go thotha lapa le ke phejane godimo ga bana ba tate ba mafelelo mo bašimenyaneng ka latela ke lekgarebe ka morago tšatši le go ka riagalang gore mosadi wa ka a thothe motse wola wa tate go tlo nyakega ba ga botate ba ga moremi go a bua go a nyakega ba ga nkadimeng ba ga bomme gobane lapa lela le kgorile ke ba ga moremi le ba ga nkadimeng ke bona ba neng right ya go tla go thotha lapa le ba ye gore hlamela lapa pele mo rena re tla beng re le gona a ke ebie so ke re mo gongwe mo re agileng re agile gausi le metsi re batametše ke noka motse o neng kapa neng o ka wela re gapeletše ga keng re gapeletše o tsamaya ka lebaka la seemo sa go tšhaba metsi o rate re tsenela ka ntlong re swanetše re thothe motse o ka lebaka la bofokodi bo re neng le bona re ya go nyaka bahlami ba ba hlamileng motse o mo go tswile go lefata gona letla ka gare ga lapa le bona ba tle ba re tšeela lefata la tate mogolo ba le iše mo lenyakegang ge ba bega motse ola phejane ke mang ke wo o wa go hlokomela thuto le batswadi kae mo ba ga moremi le ba ga nkadimeng ba ileng go kgora gona ge go ne masea re tšea le masea a ene ga re ba tšee ka mobu re ba tšea ka marapo ka medi why a re nyake gore kua pele re yang gona re ye go hlama mabitla mabedi ge re ka tšea batho ba ka mobu ra ba iša kua re yang gona le tlogetše lebitla le lengwe morago ntane mohu o moteng o thoma go ba le mabitla a mabedi so go thotha lapa a se papadi go nyaka le ne le tsebo ya go felelela so lapa le la gabo lena re o nyaka papa go kwa ga magolwane and then a ke ebie so papa go kwa ga magolwana ke kwa ga mang ko sebele ga papago kwa ga tshehla go ra re ba ga tshehla le ba ga magolwane ke bona ba neng right ya go tla go thotha motse o seng lena seng ba ga bo mamago ngwana mafelelo ga ane lefata ga ane pitša ke šetše ke mošala le thoto ya batswadi le ikwešišitša kere re tlo le berekela go sa re boneng gore re ya jwang a ke tsentšheng ba le ba mafelelo go ne mo le neng potšišo ke ya leboga a re tsentšheng ba le ba mafelelo alright a re dire ka sebopego se re bona gore Professor Moremi ke ngaka ya setšo o thusa ka malwetši a latelago stroke sefolane tokološi go hloka boroko go thasišwa le a mangwe
ebile o phekola ka meropala ka ditaola ka mošupologo o mongwe le o mongwe le ka laboraro le lengwe le lengwe o wetšagala go lenaneo la love train le ishmael morota go thoma ka iri ya senyane bošego go fihla ka iri ya lesomepedi bošego bao ba ratago go ka tlhatlhofiwa o wetšagala ka labobedi le lengwe le lengwe le ka labone le lengwe le lengwe ka go la jenfes tlhatlolanang center go hwetša dintlha ka botlalo o ka leletša mr malefu mo nomorong ye 072 133 6761 goba mamoremi mo nomorong ye 071 398 1508 professor moremi tloutša baroko professor moremi ke ngaka ya setšo o thuša ka malwetši a latelago stroke sefolane tokolosi go hloka boroko go thasišwa le a mangwe ebile o phekola ka meropala ka ditaola ka mošupologo o mongwe le o mongwe le ka laboraro le lengwe le lengwe o wetšagala go lenaneo la love train le ishmael morota go thoma ka iri ya senyane bošego go fihla ka iri ya lesomepedi bošego bao ba ratago go ka tlhatlhofiwa o wetšagala ka labobedi le lengwe le lengwe le ka labone le lengwe le lengwe ka go la jenfes tlhatlolanang center go hwetša dintlha ka botlalo o ka leletša mr alright metsarna re botsa gabotsele ke masomepedi senyane ka moraga iri kela ya bo lesometee go skuna fm mroka shiba baeng ba rena shiba thobela batswadi le kae re gona le kae ke re gona ke ba gamang batswadi re gama mašwešwe ga molepa mašwešwe tamaswa a gona molato re le thuša ka ntatemogolo re fela re go kwa morejong o thuša batho thobela jalo ra gore tla re ke tša bophelo ga botse taba jaaka kwa ga ka disepele gabotse a disepele gabotse tata ya kore ke re ka ke hlaba ka mo ke tsoga ke tsena mo ke tsoga kore go foswana ya ke motho a mmereko matsogo mongwe mo ke berekago ke fo bereka mara go laetse mmereko wa fela mara tšhelete ya se ka tswelela ke mokana a fo tswa magofo ba dikgawana ke mokana ba bangwe ke moka mafelong a gore tsoma tšhelete le balwaloena le šoma mošomo mohuta mang wa matsogo ke tswa makeaga o moagi allright ya ke mokana ke tsika ba le koloi ya fo sepela ke mokana mafelong a letšatši koloi e le fo ema ke reka dijo tša go ilokiša ke moka go foswana kore ka ba ka fetša ke itlogotse gone bjane e na le 8 years e file go ema ke mokana a o ya kua le kua o tsoma o nyaka dikeletso go ba ba bonago ke mokana ba tshepiša mara go se ka laetša ka ba ka fo fetša ke file itlogela ka re ke tlo fo o bona ka lengwe la matšatši ke mokana le mo lelapeng a botse a re robale ga le robale ke mokana go ba le ngwane moaka a re bolele ena ka molapeng wa kwa wa kwešiša mara ga o re ria so ga a re yana dilo tše ntšhi ka molapeng ka mo ke moka lefo bona le timeletswe ke mokana a le mmotšiša ke moka a se ka tseba gore ga botse go riega ka gore le taba tša sekolong ga botse a sa napa a tsentše maoto ga botse ka sekolong ke e re na le go le ena ke mokana ke fetse ke sa tsebe gore nka fetša ke kgwetše thušo kae ke mokana taso ya re tlile ka mo go ene gore mohlwe mongwe o ka re gakolola mo re gakanegilego o kwagala ga botse tate ka molapeng le no bona le timeletswe le timelelwa ke eng kore ka nako ngwe hwetša ke mokana a tšere dikarata tša bokgaetšetši ke mokana a o botšiša ke mokana ga gona karabo ke mokana ya thoma re teiša letswale gore bana e se go ngwane mana re ka folwa le ena o hwetša e le gore ga se ena ka re batho ba mo lefatsheng ba na le mahlajano ke mokana ke mo lera go hwetša re ba le kgopola gore re fotla ka mo mohlwe mongwe re ka hwetša kgakolo mo a sa tsebeng gore ke yena lena le tlelefeletse le bone ka eng gore ke yena re fo fetša re bone ka gore malobanyana go timetseng wa dikarata ra fetša re di hweditše
o di timela a e ntšha tšhalete ka re karata re tseba e leng to go swara tšhalete goba motlho mo di fo o timelela setse bore di ile ka ebile go se tswele tšhalete go se re ege selo ka ga le gona karabo e ka tswa go wena tšhalete yona a re e bone mare dikarata ra di hwetša le di hwetša ka gare ga marogo a gage ka kamoreng ya gage mpeteng wa gage le di hwetša kae tša maloba re di hwetša mo be a etetšentse mara yena be a gana re ga a tsebe o ile a re go yeta mo a beng a etetše gona la kry-a dikarata ka moo allright a ke re wa bona okay ke mokana se sengwe ke na le problem ya gore ka poledišane tša batswadi ke a bana ba tšeba ra ba lebeletše ba hwetša gore matla ke na le gona gana bja swana le a monyannake ke mokana ba e beakanya gore ba bolelele rena le mosadi ba re nna re be re kgotsofela gore lešale ka fa monyanna lena ka re wa toga-toga a kgone go tšwa madi bona a ya tsomestentshana ape fa ke mokana taba tšantse ja thoma ja fo re gakantšha ja re gakantšha gore jwang ka gore batswadi ba boletše ba kwana ke mokana gabotse a re hwetse tharollo gabotse a re e otlolle wena ka ge ka gae phejane e ne mebereko wena o le o mogolo o se ne mebereko batswadi ba go kgopetše gore o šale ka gae batswadi ba dirile phoso e kgolo ya go feta diphoso wa e ke rialo mme o monyetšeng ka mo gae ka ge o le morao mogolo ka mo gae phejane ela e tswang ka mola gae re sa tsofetse o bolela ka yona e ka se be le lefata le dumelela wena ene ngwetši ya mafelelo ga e nepitša ebile ga e kgorelwe motho o santseng a kgorele ke mang ke wena le mme e ya go thoma go haka ge e ya go fihla mo latšatši le e leng gore o ngwana wa ga go santše a hlabe a ka se tlhabele ga botatage a ka se tlhabele ga botatage e ya go haka kae tšatši leo moteng mo go lena a ka robalang ka ge tate o le moro mogolo o ka se tlhabele kgomo ya tlhobošo le ya lenyalo ka ga geno yo ba ntwela gore santse o tswe ka pela ba go nyakele stene ntho nkebe ba e dirile ke ye nkebe koko le ba ka gae ba ile ba re monna go apala mo go wena a re go thuše re go nyakele stene le ge o ka ga rumo e tee o tla bo robala why re tšhaba setšo re tšhaba go senya dilo bana ba gago ngwana gago wa mathomo wa lesogana o rielela ka tate ngwana wa go latelang wa mathomo o rielela ka wena so bana ba ya go fetana o kry-a ba gago ile ba bagolo o šetše ka gae ba le ba o monnyane ba tswile ka gae kua pele go sane mo e yang go swara bana ba taba ye ene yo o bušetša bana morago gobane lena le bana ba motho le ka e kgona mara fela hlaba kgomo ya hlobošo ka mogare ga lapa la gago o hloboša o mongwe goba o nyadiše o mongwe o tlo bona mote o tlo hwa lebaka ke eng lebaka ke gore o ka se ngangiše setšo lebaka ke gore motho o la tswileng e leng phejane ka lebaka la ga kgona go agagile mo agileng gona potšišo ke gore ge bana ba re ba ye go phasa ga botata go bona bo o phasa kae mo go tswileng mokgekolo ga a robetše a se mo go santse go tle go tšwe ngwana o mogolo ga a robetše go santse go tšwe phejane le mosadi wa phejane so wena santse tate o ye ga gago nto ngwe e ba fang dilo tša gago ke yona e ya gore ba go beile ka mogae bo santse o tswe ka mo o tsamao di bona ntane ba go thuše mmereko wa bana ba motho re a thušana a se thato wa gago gore o se ka ba le dipereko a se go rata ga gago ebile a se go itira ga gago ke lebaka la seemo se se go wetšeng mara fela ge seemo se tlile re dula fase ra bolela ra re no se seemo gore re se kgone a re thušeng a buti re moagele motse nna ke a yaga metse ya gae nna why
a ke nyako go dira phoso gobane ke sepela ke lokiša diphoso tše di riagetšeng malapeng a batho re tlo bolela le lasbone ge a ka dumela ke sa tsebeng gore o agile motse o mokakang a go fe ona ge e le gore ko mogolo mo gongwe a ka palela ko go go fa a o fe morwage o mogolo yena a boele ka gae wena tate o nyake setene sa gago kore wa bona le ge o ka nyaka mokhukhu ge e le gore ga geno tate bošitše o agile 20 room kampane o nyaka mokhukhu o dule le bana ba gago o nyakele bana ba gago pholo o nyakele bana ba gago tšwelopele o nyakele bana ba gago gore ba be le mahlatse lapa le le tlo go imela bana ba gago lapa le pele go e ba le diphoso tša go nyadiša tša go dirang nyaka stene ba tle ba go kgorele re nyake ba gabo mme ba tle ba mo kgorele ke ngwetši ye kgolo santše ba gabo ba tle ba mo kgorele ba ka se mo kgorele ka lapeng la mmatswalage ke rela re mara ko mogolo ka phejane e gona bana ba ka gae ba go thuše le o tswa le dutse ka gae le nyakile stene tšhelete gago ya mathomo e kry-ang nyaka stene o ntse o sa le ka mo o wage gore ge go ka direga se sengwe o kgone go bolokelwa lapeng la gago e go ka diagala re ngwana wa nyalwa a kgone go nyalola lapeng la mmage le papage le le tla beng le kgorile kore ka nako e ba rera taba ekwe ya lefata ke botšišitše mo go mokgekolo le mokgalabi ka re bjalo ga monna jea lefata ke mokana etswa ga botse gore gore lapa le le tlo šala molaleng ba rawa ga go kwane rena batswadi ba a itshwenye ke re gora gore le nna ke mokana ke tla ke ekwa go yena ke tšee lefata ke le buše mo morago no ke mokana go a tlhokega phetogo nto e ba riileng gore ba hloke phetolo ke lebaka la gore nto e ba e dirang ga e kgonege ke mo go hlokegileng phetogo o ka se tšee lefata ka mo wa le iša ka mo wa boa le tšea ka mo wa le bušetša ka mo ke botšiše mo le boloketše batho ka mo go ne bana ba ba boloketšweng ka mola ba bolokela kgaetši jako wa mathomo wa bona gore wena o ka se dule ka lapeng le go boloketšweng kgaetšedi yago kgaetšedi o swanetše go bolokelwa ga gabo a dule ga gabo tate ke kgopela o ye go nyaka stene ene go o nyaka stene o seke wa reka lerope o seke wa nyaka mo batho ba beng ba agile nyaka mo e leng molala o thome ka go tentšhetša dikeketane go tloga fase o nyake stene se se seneng bosodi e seng sa mang se seneng pako o tlo bona dilo tša gago di tlo loka o tlo bona dilo tša gago go ne le se se tlo lokang mo go wena o nyaletšwe ka mo ebile mosadi ya gago o tlo begelwa motse ka mo ebile ka mo ke ga geno ebile go boloketše o mong gape ka mo a e kgonagale batswadi ba rena ba ne kwele bohloko mara kwele bohloko e leng gore ya re seetša ke lerato le ba beng ba go rata ka lona le bana beno ba go ratang ka lona fela a re e beye gore go hlokagetše hlahlo so yeo santse ke tsela e nngwe ya go ilokiša yeo ke tsela go ilokiša unless ba re bona ka kua ba buele ba nyaka gore motsola ba o thothe wena ba go šiele motsola mara nna a ke dumele ge e le gore ba o šia o nonnoši kana batswadi bona ba sa le gona tata go nna mokgekolo o šetše a le lapeng le lefe gone jwane ka gae ga a robala mokgekolo lo mo ntšhetša lapeng le lefe wa bona gore lapa le ke la mokgekolo a gone ka mokgwa mongwe morota taba ke gore tatelano ya bana ka mokgwa ba latelanang ka gona
o ka se tsogile kore go pala le ge ngwana wa gago wa mafelelo wa lesogana e ka ba mogolofadi o ka se mo tšhentšhe wa re a tswe a go kgonagale go pala le ge e ka ba mogolofadi o e leng gore o a kukiwa o reiwa eng ke ngwana mafelelo segagabo rena se re tšatšile le ga a se a robala re monyalela mokgekolo a tla ka mo ya tla ba ngwetši ya ka mo moraga a ke botšiše mong a tseba hei go na le metsi e o hwetšang e le gore ai tate mogolo wa ka o ile ga a nyaka ditene a nyaka tene tše pedi ya ba sa tate ya ba se abuti wa ka di bapaneso re kgaotše mo gare go no ba le keite ngwe e kgolo so ye e leng gore ebile a ra itsentšha mara ka tšatši le go begwa setene sa abuti go tloga go tswelwe ka mo gae gwa ya go tsenwa ka keiti ya ga abuti e kgolo go ne le lefata la ka ga abuti go ne lefata la go tswa ga gabotate la tate wa ka ka gae go ne titikwane ya ga abuti go ne ya ka gae go ne kgoro ya abuti go ne kgoro ya ka gae ge setene e le se segolo re ntšha dikeiti tše pedi gobane keiti e tee le yona matšatšing a bolokgono a e sa berekana gobane ebile re no thiana gona mo keiting ka gore wa tseba gore santse o tsene fao so ye ya tate o ta re a gapeletšega re gapeletša ke seemo o gopole gore batswadi ba kgone kwana le rena ba sa le ka moo ge ba fetša go robala ba re fetogele gobane ge ba fitlha mo ba fitlhang gona ba kry-a e le gore o tse gore badimo ba so ya badimo ke aowa ya bona ke aowa nto e rong ke e rong e right ke e right la ikwešiša tate mogolo modimo o tlo go fa maatla o tlo go fa nto kgolo kore re santse go ntšwa le re ye go go thuša gore ba go fe mmereko re ye go go thuša gore dipereko di bulege stene re a se kgopela badimo ba refa moago re a kgopela badimo ba refa tšhelete re a kgopela badimo ba refa re tla be re lokiša re tla be re lokiša ka gore ge re ka lokiša re lokišetša tabeng ya maaka gona a re go khule ka selo ebile ga re go thuše ka selo ka gore re tse go kwa dikeletšo kwa le kwa ke mokana ra fihla ke moka ra jula le yena mokgekole ka botša le bana ba baešuna ke mokana mokgekole a dumela a re bjale ke gore gora gore lantahla re a re go lahle mokgala yo re šile le wena a re tšwa ka mo re tšwa le wene lapa le re tlo fela re le hlokomela a dumela ke mokana re reka disanta jana ra foroma ke mokana tšatši lengwe ke ya mmotša ke re ke tšwa kwa mošate ke hwedistane a re kore le holofetše le senya lapa le laka ke re mare tlo ria jwang e le gore tata ke botšiše mo ge mokgekolo a šala alla a sa nyake go tlogela ke makoti e le go mme a re lešia lapa makoti a mafelelo o kae o sa ntšha hlokomele mokgekolo o agile ka gagwe a ke bjalo bakgekolo ba lebeletše tshwaro mo betšheng ke mokana a hwetša gore nka tla ka hwa ke dula le yena ke bjale ke ga kgetha mokgekolo bjale ba re ga ba bolela ka kwa mokgekolo a kwana le yona a kere e be sa le mola moragwanyana ke mokana dilo tše sa eme gabotse le nna ka ga dumela ka fore no ka gore mosadi wa e kgotsofalela ka gore ke yena tlo go ba hlokomela a e tshwenya gante ke mo dilo di timelago ya moroka a tseba re leboga thuto o re fileng yona letšatšing le lehono eupša ke nyako nameletša tabae wa tsa dilo ge di direga rena re di tšeela fase ka baka la go se tsebe kwa pele go na le ntho nngwe ke ile ka kwa setori se sengwe kae ba bontšha gore mokgekolo o ile a re mo go ke kgopelo mmitša phejane mare letlong kwa gore ke ya kae go ne bjale mogalabe wa robala ka mogae mokgekolo madi a sa bolela o ya o ile o dira ngwana mongwe ka ntle go ra ngwana a se morota
o re mogekolo re mo go ngwane wa mafelelo re mo go wena re monna ke kgopela gore o gole ka ga gago ke sa phela re tle re reng moroka go ne le ba bang ka mogare ga malapa ba swere yona thata bua goreng ba re nkampane go tšwee e se go ene ya e hlola ke lebaka la gore moruta segaga bo rena sere ge mosadi a šetse ya robetse e le mosadi a ramogolo rangwane o swanetse go godiša kgoro ya lebaka e le tabeng ya gore re sa nyake gore go tle go be bana ba fanetša go fapana ka gae ge e le gore o gana rangwane a nyake kgorong gona mo kgorong go e leng gore a ka kgona go tla go hlokomela bana ge o ka ya ka ntle wa tla ngwana lesogana a ka se ntšhe ngwano tatage a mo tsebang a le ka gae nto e re santseng re e dire go se lweshe bana re tlo tšea ngwano a tswang ka ntle re mo nyakele setene sa kgausu and then mo go setene sa kgausu le se sa morwa rrage re nyake ba gabo mmage ba mmegele setene se re se bitše ka fane ye e leng gore kampane ke ya bommago ngwano gobane segaga bo rena sere ge makoti e le gore o robaletše ke mohlologadi ka gae swanetše go be le rangwane wa fane ye e leng gore ke ya bo monna gage le ge a ka belega ngwana lesogana e sa le phešane ya lapa leo le tatage mo a leng gona o tlo mo amogela mara nka se re ke le makhubela ka ya go ria ngwana wa ga moremi ka re moremi e tlebe phešane ka gare ga lapa mola e le gore a se go ne hlaba go ne ngwana kgomo ge nka re ke robetse ke tseba morwake wa mafelelo e le tiisetso mosadi a ka šala a etla le bana ba bangwe ba fanetše nna ke sa di tsebeng ba ka se be phešane ka gare ga lapa la ka gobane ke tlo tsoga maatla nna mara ge go ka šala go eba le o motee wa kgoro ga moremi a mofago bana ba itlo ba bo moremi ebile ba tlo bua ba riella gona mo ga moremi bothata šibo moruta ge mosadi a belega ngwana le monna wa ka ntle ge e le gore monna ola wa ka ntle ngwana o kwa gage wa mathomo ngwana mathomo a kere ba re ngwana a santse a rielelo ga botatage and wena mogo o ke mohlologadi ke ngwana mafelelo go bile le bašimane ba babedi ba baka so ba ka se kgone gore re tšhentšhe phešane ye papa ga a tsebang e le yena re tšee motsola re o fe motho moo re kgaola tshele ka go nyakela ngwana o a tlileng morago stene re thibela go šetše re ka ntšha badimo that's why ba re ge mosadi a robaletšwe go be le o motee wa kgoro wa mofepang ge monna o ekwe moruta ge monna a hlokofaletše ke mosadi o ekwe o swanetše go ya ga gabo mosadi ya gage ba ye go mofa eng seantlo o swanetše go boela gabo mosadi ya gage a ye go tšea mosadi wa tlotlang ka mogare ga lapa a sa tleng go nyalwa ka kgomo a itla ka pudi a itla go godiša bana ba sesiage re riela gore le ge go ka ba ngwana mafelelo wa lesogana sesiage a tsebe gore a wa motse wa ka shu o tsogile e sa le motse wa ka a ketšwe ka motseng wa ka mara go ka ya go tšea a kere ke nyaka go e bea fela ge nka ya go tšea ga moruta ga e tla ka mogae e thoma go ba mmane o thoma go ba le ga gage so go ra gore ge monna a kgona gore ga tšere mosadi o e seng wa fane ya gabo a mo agele motse o e leng wa gage e be motse wa mmane gona go ka se ganege gore ngwana o a tlotlang le yena a agelo motse thoko ge e le ngwana wa mosadi wa ngwetše a etla gore tlo mo agela thoko ge e le bana ba bangwe ba mmane o e leng gore a bitše ka fane re mo agela thoko fela ge e le ngwana o e leng gore mmage o tlile seantlo re ka se mo agele thoko gobane wo o tlo godiša lapa la ka mogae ngwana wa gage wa phejane santse a hlokomele motso o ekwile moruta gabotse ke setšo se rialo wa ba mosadi wa roballwa wa se ye kgorong ya geno wa ya ka ntle wa tla le fane ye nngwe re mo fa stene wa ba monna
wa roballa wa siega ga bo mosadi wa ya go tšea mosadi o mongwe a tlang ke mmane re mo fa stand nkono bulela megala gannyane re ko gore batsebi ba setšo ba reng 071 maage šongšhidiwe le kopana le tšona le ya di ikwa ba bang ba lena le ka gare ga tšona le tseba jwang go reng o mongwe shu Scoot FM dumele tobela age awa mo go mogala yoe ba gore bona a šale ka ga ile o mogolo a mogekolodile phoso kgolokgolo e kgolo o rile phoso e kgolo o mogolo ine ba o mogolo a ka no dula ka manthankganele ga e le sa mo tlogele ke badimo babo nako e tlilo fitlha ga gone motho o modimo a nneileng gore a di tlo mo tlogela o no dula ka gare ga phina o tshwana senke le tee wa ba le bana ba batlhano gona ka mo mara modimo ke go gaogela batlo ba jale go nne le o mo gateletse bana ba gaga batlo ba le selo gape maele a mabotse banna a bana ba a wa ska ba ba kwa mmage nnete a mo gopela ska ba o motietse a e ka ga gagwe re go kwele mama a ke le re nyaka bophelo jwa bana ba gage ka ke no ru tsona go dire tsirelela bophelo jwa bana ba gage a mo gopela e ka ga gage le ska tla dula o dula ka phina o se tobela thank you a ke re ngwanaka thank you se tlogolo sa solana sa nkadime wa mofola bopedi a tautsa segoro ga mmele ba rute setso ngwana sesi ba rute thank you mama ka teila dirise a kere ga mahlako a hlabirwa ngwanaka ga mahlako a hlabirwa ga borena a magope a boraro thank you mama hey ya SK tobela age taba kgolo ke gore ke re diria gore le batswadi a re direla bana ba re ya le swere a gona mo re mo phošentseng le tlharisitse ga botse di kwagala ga botse mara taba mogabi wa gore rena ge ba mmatswadi o rata ngwetsi ya go e le go mogekola mogalabeng ka fo thaba gona a ithuteng go yena a gankeke o tla re ga a robetse ngwana tla ka molateng ka gore nnete ya taba kgonteng ke gore ngwana mathomena o tswa lefata o mafele yena ga a tswe lefata ke taba goliewe gologolo yena amela tsere ga a sa di direla fela o tla ba le jalo le bana ba ka mosana pele bokamosi bo bokaone ka nka ba di shela ba hlaka ke a leboga thobe thank you hey thobela ka SK le ka monna ditšhaba tla ba roka ao a ke rena ba kgoši o tle go e beile ga botse ebile re le mo setlheng sa bogo bja rena sa ba Afrika ka lapa ga lefano kgoši yaka ka sepedi lapa ga lefano ba tša mohuto ka gore ka mogare ga malapa go ne merwalo ya bagala ba re bakgekolo mokgekolo go nywela ga bolela taba ya gore o nyaka moraga dile ka malapeng le ga ka robala ya kwa medimo ya itea ke mešoro o fitlha o ka kgopela tshwela ra wa tlhoko ga dile le nna be ke dirile phoso bo tsogela mogala bola maatla bo motlaka mo baneng ke mono o tlo bona bana ba tlhaka ba sa hwetse manyane ba sa hwetse dipereko kwa sekolong di sa sepele ga botse ba tla tlhaka philo ka moka go ba go fitlhela ba hwetsa taba gore no gape ka mo le ditšeng a se ga bolena mogala o mo file kalafi e kgolo e leng gore ga e nyake setlhare kalafi ya gona ke gore a hwetse molala bana ba be le sefero sa ga bona le yena la se bona tšuleng a tsebile a tsebe ga botsore a sana dipereko a boele ka lapeng la gage le le molebaneng gore taba e le sepele ga botse ka gore ge e ka se mo diregalele ka mengwe re le mo go yona bana ba gaga le ditlogolo tša ge di sa tlile go gata gotele le di tlhaka ntlho mongwe o tla tla go phekola barwale barodi ba rena ba re molato o tswa tabeng ya gore lapa le le leng gore a se la ga bolena badimo ke ba ba šoro ene ga ba lebale ga ba rile ba re ba ka se re ate tshola kgoši yaka ke šoro taba mohutong lapa ga lefane re bolele mang ke motamelo maripane ka baromedi re lebogile ra leboga thank you setšo se kotsi moruta o ka se setšhabele fela ka lebaka la gore nako la rena e fihlile mafelelong a re ke rume le bona ke tlo le thuša ka mola gae ke tlo le thuša ka kua ga koko le koko re tla mo thuša ngwanola wa gae re tla mo thuša mpatamela mo gannyane bafo no batamela ka thukwe taba dikarata ba rereša bafo batamela mo bolela mo lekopalenong ba rereša wena o di tšea kae
patamela mo. Ya ba mmeela yona ga botse ya dula mo bafo. O re nako nngwe go diregang? Ke no bona go setša go diegile gore go tlilwang ya batamela gore tla ke ditshwana ka morago. O no bona šetse go diragetse a gona bothata bafo a re go thuše o se ka tsoga o tšere dilo tša ka gae wa kgahla ke ge batho ba re re rekele eng o ba thabiša ka tšhelete ya ka ga geno mola batswadi ba gago ba go ga boima ke tlo go thuša godimo ga taba e bosenyi bo thoma ka gae ge o se no tšwa ka mogae o senya ka ntle then o tlo fetša go gobatša ke batho se ke se lebogang go wena ke gone gore o kgonne gore ke nna then ke tlo go fa thušwa kere ya sekolo sa tsena ore sa le o yane la mafelo ke last week wa e beke o sewaya ke fololofa le gono o folofa le gono alright ke tla go thuša kere ya moruta nako rena e tšhabile a ke no rialo magagešo batheeletši babogedi re a bereka ka mo hlatlolanang go sasa le ka tsogela le tle le kry-e thušo le tle le kgone go kry-a ditaelo ba le hlokang ditaelo ba le hlokang noka le kry-e ditaelo tša noka ba le ba tshepišitšweng go berekelwa metsi ba tlo e berekelwa ka moka go sasa forugu ke leboga thekgo ya lena batheeletši ba sekhukhune ke leboga thekgo ya lena ka dikgokaganyong tša leago moruta ba fe di-phone number re a buka gono jale dinomoro ke 072 133 6761 072 133 6761 goba mmamoremi go 071 398 1508 071 398 1508 ke dinomoro tše e le gore ka dileletša thobela no re lebogile kudu moruta ke lebogile sebaka se batheeletši ba re fang sona thekgo megala go founa ka moka le ba batlileng go kgopela thušo ke lebogile thata go tšwa go nna ismael kwa moruta ke rialo ke re ithate o ratelo le mogaufi le wena a re tšweleng pele go thega manne go manga 98.7 mme re tse gore ga o lefia gago le wena le wena re a bora kopana gape ka moso go tlhokera senyano flo e re ya bolesomepedi ga re gampa ya bošego wa latela a delicious wa ga mašelo ka lenako la midnight calls 12 to 3 bye Professor Moremi ke ngaka ya setšo o thuša ka malwetši a latelago stroke sefolane tokolosi go hloka boroko go thasišwa le a mangwe ebile o phekola ka meropala ka ditaola ka mošupologo o mongwe le o mongwe le ka laboraro le lengwe le lengwe o wetšagala go lenaneo la love train le Ishmael Morota go thoma ka iri ya senyane bošego go feta ka iri ya lesomepedi bošego bao ba ratago go ka tlhatlhofiwa o wetšagala ka labobedi le lengwe le lengwe le ka labone le lengwe le lengwe ka go la Jenfest Hlatlolanang Center go etša dintlha ka botlalo o ka leletša Mr. Malefu mo nomorong ye 072 133 6761 goba Mamoremi mo nomorong ye 071 398 1508 Professor Moremi tlo tša baroka. Hello, this is Mampane Maphale from